Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas marihita saluhutna. Selamat hari Minggu Palmarum marihita. Amanginan adorak sotapuka parminggota parjoloma taparadi roha dohok nang pikirata martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapukama parminggota marede mahita sian buku ede nomor 45 tahedehon ayat sada 4 5 ano di ayat 5 ripita jongjong.
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asima roham dihau ale Jehovah, aitar gogot doahu, maras do rohaku dohot dagikku, alayang wahu, tuhodo au marhapurusan ale Jehovah niku do, hodo debataku, marguru tu tanganmu do akka parsoryoki, sai palua maahu sian tangan ni akka musuku, dohot sian akka namalongotongi ahu, ale Jehovah, sai unang paurak au, ai hodo na hujou, sai palua maau marhite-hite hati goramu. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan dibata amanami na di Banua Gijang, asima roham dihami halak na galeon, di idaho nagogodo musunami, say talu dohami di bahen ala ni hagaleon nami, di bahen ni hupangido hami tuho, say pargogoy jala pamonang mahami maralohon musui, marhite-hite panaonon ni anak kahulongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus. Amin. Tangihon hamuma patik ni debata ima patik papituhon dohot pawaluhon dohot lapatanna. Patik papituhon unang ho mangalakup dia do lapatan nii odo ikut dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa toman rohata jala perman dohot pangalahota rodi batatta yanggo akan naung marbagasi ikon marsi pahamaolan jala marsi haholongan patik pawaluhon unang ho manako dia do lapatan nii odo ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana
Asa unang hita olo madobo hepeng nidongan jolma, manang mambahen bisuk-bisuk mangalasupkon boniaga. Ikon si pangadaon ni rohatta do arta nidongan, jala si ramot tonotta. Ido sahatna atong rap mangidogogo mahita laho mangulahon patikna. Ale Tuhan de bata sai pargugoi mahami mangulahon na hombartu patikmi. Amen. Tatopo timadosata di adopan hidibata martang yang mahita. Ali di bata nami namarasi roha jalan abadia, amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, wilalahami rikot do asini roham di saluhut hami halak pardusa. Alani ido umbahin nahu pasirep hami diri nami sadarion di jolom. Jala hupar hatopot hami, tung na jod do hami manimbil sian akka dalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom, alani dosa nami aidang di halomohon roham hamatean ni akka pardosa. Alay hamubaon ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalasyon nami marhite-hite pangulu nami nasasadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asini roham di hami marhite-hite panidangion, dohot haguguon ni todi parbadia, asa tarapul situtu rohanami majoho, asa patun, tigor jala daulat hami marpangalaho, bayan hasangapon ni goarmu nabadiai. Amen.
Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonodo hata ni Jahoba, unang homabiar, ayahu do siluluhon ho. Nunga pola hujou goarmu, ahu na punaho. Hasangapon madidebata na diginjang. Amen. Tabigima turpuk dihita di bagasan sadarion, ima sian Yesaya bidu 50, mamuka sian ayat 4 sahat rodi ayat sia a. Tajahama marsikat soring, anon di ayat naparpudi, rabhita majahasa. Nunga dilehon Tuhan Jahoba tuau dila sisean. Asa huboto pasabam rohan hinaloja marhite sian hatai. Sai disungguli doahu ganup sogot. Dipatinggil pinggolhu marbinege songon sisean. Nunga dibuka Tuhan Jahoba pinggolhu jaladang mancengkel-cekkel au dan sumurut au tubuh. Hutarehodo balik tangguruku tu halak nama ngalisingi ahu. Dohot hurupu tu halak nama mastapi. Dang hutabunihon bohiku maradopon hahurahon dohot tijur. Alai Tuhan Jahoba doang mobiau dibayi dan tarura kau. Alani hubai dobohiku songon batupin ai hubotohian nasotagamong taruraka. Jonok do ibana mamitoriahu, ise naing maruhum dohot ahu, atong marluhut mahita. Ise suhut alokku maruhum, dipajonok ma tuahu.
idama sai urupan ni jauhan Jehovah do mau Tuhi manatuk manoruya au. Songonima sahatna at martua do akka natumangihon hatani debata jala nau peosa. Amin. hati dakon mahapor siaw tai songon na di hati dakon ni dongata sahapor siaon di sadok portibion rap mahita madok ahu porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan natu mepalangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasasadai imanan tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si atodi porbadia adorang sohabubuan ido tuhata natu maun na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinor silang natu atu banua toru dung ditanom
na mulak mangolu di hari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pargogo nasu hatu dosani, disima ibana pa imamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsea ditodi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopak nyahala Kristen akan nabadia, dohot dihasesani dosa, dohot dihataina madok, mulak mangoldo sogot daging nihalak na umate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Oras madihita saluhuna. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 2 April 2023. Pertanyaan wek, hobartu ibadah pasyon di Garijata, alani pertanyaan wek, Rabu dohot Kamis tanggal 5 dohot tanggal 6 April 2023 macohot majo. Sermon perhalado partohonan. Mardomu tu ibadah pasyon, sermon perhalado partohonan dipatupama di hari Senin tanggal 3 April 2023 pukul 10 siang maringanan di gereja Sude perhalado partohonan madohoti sermoni. Padidion nabadia, Minggu sadario 2 April 2023, di permingguan pukul 10 WIB, di patupa huriata do padidion nabadia tidak danak torop nidak danak nama jalo padidion nabadia siahalak. Onom bawa tolu boru. Pasyon dohot Jumat Agung. Selasa, Rabu dohot Kamis tanggal 4 dohot tanggal 5 tanggal 6 April 2023 masuk pukul 10 siang WIB di Patipa Huriata do pertanyaan malam pasyon di gereja. Sudi ruas ni Huriata terlungubi anggota KOR asamad dohoti pertanyangani. Jadwal KOR buima dijaha di Harotas Tikting. Jumat tanggal 7 April 2023 ima pesta perningotan hari hamamata ni Tuhata Yesus Kristus manang Jumat Agung. Patupaot tado pertanyaan songon Minggu nasomal. Ima pukul 6 pukul sia, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu, dohot pukul 10 sia. Di sude pertanyaan di patupodo ulaon nahohom, jala diuruti tu ulaon nabadia. Permingguan pukul 10, di pemaju gabi pukul sia, ibadah remaja pukul 8, digabung ma dohot ibadah umum. Pasca subuh manang buha-buha ijuk. Minggu sia April 2023 pukul 3 WIB. Subuh patupau ni Huriata do ibadah pasca subuh manang buha-buha ijuk niluhon ni naposobulung. Sudema ruas ni Huriata madohoti ibadah pasca subuh i. Pesta perningotan hahaheon ni Tuhata Yesus Kristus dohot parhaheon ni ina HKBP Rawamangun. Sada Minggu sia April 2023 ima pesta parjolo perningotan ari hahaheon ni Tuhata Yesus Kristus patupau ni Huriata do permingguan songon nasomal pukul 6, pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 tolu dohot pukul 10 sia.
jala disadari ima parheheon manang kebangkitan perempuan HKBP Rawamangun. Alani i sude permingguan kecuali pukul lalu remaja sipul majaha tikting arang do sambutan sian seksi perempuan HKBP manang SPH parageda pajaha tiktik papungupelean dohot penerima tamu sian perempuan asa situa uek manut tuhon perwakilan ina sian uek na tulu halak ganup uek. 2. Senin 10 April 2020 ima pesta paduahon perningotan ari haheheon Tuhata Yesus patupahon ni huriata do pertandingan sehali masuk pukul 10 siang marbahasa Indonesia sude ruas ni huriata dohot punguan kor asama dohoti pertandingan ini. Pelantikan Komisi Beasiswa Minggu sia April 2020 di permingguan pukul 10 WIB patu pauni huriata ma pelantikan pengurus Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun periode 2020 saat 2024. Sude akka pengurus nauk terpilih hobartu rapat formatur Komisi Beasiswa asarotu pelantikani. Pertemuan evangelisasi dohot paditarisot Jumat tanggal 14 April 2020 pukul 10 WIB maringanan di ruang Lukas di patupado pertemuan dohot ramah tamah tu aka evangelis ni huriat HKBP Rawamangun rap dohot paditarisot sude evangelis ni huriata asama dohoti pertemuan ini jala tepat waktu. Seminar public speaking hobar tu peningkatan kemampuan ni akan aposo bulung ima laho mempersiapkan diri tu parkarejuan jala menambah akka pengetahuan wawasan dohot keterampilan public speaking hari Sabtu 15 April 2020 pukul 10 WIB maringanan di gereja HKBP Rawamangun di patupa do seminar public speaking dohot tema building medical confidence stroke public speaking atau membangun kepercayaan dari diri kaum milenial melalui public speaking. Sude naposo bulung ni huriata asama dohoti seminari. Pendaftaran dohot informasi boima menghubungi panitia. Paskah dohot parheheon sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun patupa pasca di hari Minggu sia April 2020 pukul 5 WIB di Sinantam dohot parheheon sekolah minggu aka rangkaian kegiatan nanang di patupa mulai tanggal 15 satu tanggal 10 April 2020 boima dijaha di Harotas Tikting. Akanatoras diharapkan asama buan yana kota madohoti rangkaian kegiatan parheheon sekolah minggui. Info lebih lanjut boima menghubungi guru sekolah minggu nabe. Pilihan dohot aka udut ni buah-buah tajahama di harta tikting nok pindaran itu huriata di pasu-pasu di Batama aka baritana masa dohot ulaun aka si patwauta bahin sangap di Gowarna. Sengonima tikting di huriata minggu sadarion mauliate. Sa
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Amanami inanami akaruas ni huria suang songoni nang naposo sahalinari pasahaton nami ma tuhita saluhutna selamat hari Minggu Palmarum. Ya, di pasu-pasu tuhat tahita di parsaoran Minggu Sadarion. Toktong naing donganana jala patarwon nahita mangulahon aka ulaon na dinggan na di pasaha tuhata di tonga-tonga ni nguluta di tonga-tonga ni rumah tangga di inganan parkarejoan di parsikolaan manang tudia pehita jala hatana nama nugu-nugu hita di nguluta sa minggu 7 loanon tarlumobi di naing marningot mahita di ari hamamate dohot di ari haeheon. Hatan itu hata ima sian Markus biddu 10 sada. Mamuka may sian ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Markus biddu 10 sada. Ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Tabukabe mabibelta tapayhutihut ma songonon ma didok disi. Dungi di dalam jonok nasida tuhuta Jerusalem tubet pagi dohot Betania na dilabung ni dolog jetun disuruh Yesus ma siseanna 2 halak. Didok ma tu nasida. Laho mahamu tu sosor na di jolomunaan. Jadi disi bongot hamu tusi dapat hamu matabat disi sada anak ni halodi na sodung dope hinudulan. Har-hari jalatogu hamu mai tuson. Jadi molotu ngadong nama doto hamu. Namar huado hamu. Dok hamu ma nariko doi di Tuhani. Jala tibudo paswangon nai tuson. Borhak donasida jala dapot sado anak ni haludei tabat dikan harbangan di alamani jadi ditanggali nasida ma. Dungi adong mahalak na jongjong disi nama dotu nasida. Namarhua dohamu nama nanggali anak ni haludei. Jadi di dogma songon na tinonahon ni Tuhan Yesus tunasida, gabi di pasob ma. Di togunasida ma anak ni halodei tu Yesus. Dia peho maulos nasida tu atasna. Jadi marsihudul ma Yesus disi. Jala torob do halak. Akan apa hebakon ulos nasida tu dalani. Nadeba manalihi akabulung rata sial ladangi, laho mangaparhon tudalani. Ya akan adijolo nang akan mangihut sian pudi, say majau-jau hodo, Hosianna, pinuji manaro marhite-hite goar ni Tuhani, pinuji maharajaon niamat Daud nanaing ro. Hosianna ma digijang ni gijangan. Jadi bongot ma Yesus tuhuta Jerusalem sahat tu bagas joroi. Jaladung takas di bereng sude ruar mai bana muse laho tuhuta Betania rabdohot na 12 ala naung bot ari situtu disido sahatna. Amanami inanami ruas ni huria deba huida tartorob dotong naposo di parminggu jam 10-on lasitutu roha biasana atar di ibadah bahasa Indonesia do akan naposo alai adong kemajuan rasi hol ni roha mar minggu mar saur dohot hatani tu hatta dohot akan atoras dohot opung
Radeba si hol rohana tong nalaho marsiajar bahasa Batak. Mauliate madia kana poso. Parsiajari hamuma, ta parsiajari ma. Au pedang apala huboto bahasa Batak do tikos, rak marsiajar hita. Ngasomal jalaganuk tao do say tapestahon, say taedehon, say tadok, hosianna, jala say di Minggu Palmarum. Alai ni tahe diaka naposo majo. Ibo to hamudo ahalapatan ni Palmarum tahe akan naposo. Banang madohodok do naposon. Tibudo pe napaliliku dah muna dari mulak. Basa dang mangalusi na semangat tu si do. Listen. Ini kan Minggu Palmarum sudah lama. Anak kaning ngamar saya bahasa Batak. Mengerti enggak apa artinya Palmarum? Tongdang marsuara na wado. Adang maik kalahon. Akan atoras matumagon. Ina ngamang akan na tua-tua. Ahado tehe lapatan ni Palmarum. Lapatan ni Palmarum. Mare-mare idoate. Nah, mare-mare, daksi mare-mare, sotungga bijuan no syaritonang. Mare-mare ido asai baet disan baru dipitu na kaning adong di tiang 3 bulung ni mare-mare. Molo tungpe di huta memang, oh ya ada sebagian di sana juga tungpe otiotik holitian na poso mabay ni si bulung ngay. Alai mauliate may naposo bulung. Untuk tahun ini ada kemajuan kita ditolong untuk melihat itu. Nah, mulu di huta memang najolo mare-mare ima pucuni borta. Idodangi, jadi pucuni bortai tuakan naposo running teksnya ada di sebelah. Tanya tetangga. Mare-mare pucuni borta ima dibuat. Somalna ipake mai di hari pesta Natal. Jala manang mula dong pesta, manang rona sangap tuhuta, manang adong ulaun-ulaun tertentu, ibuak mai, jala ibae mai gabe songon gaba-gaba. Aladang adong najolo ihuta gaba-gaba, dang adong akadia do segala macam masongon nanuaingi. Bunga penang apala gudang, alay ima di bayan, lausido diet-detai. Bayan magabagaba dohot mare-mare. Nah, jala na kuning, alay na marlapatan dang holani na gabi palma. Palma, palem, bagian dari pohon-pohon yang seperti palem, seperti kelapa, ido di bayan na gabi gowar ni Minggu Palmarum. Jadi Minggu Palmarum ima minggu parpudi nalaho mamasuki minggu pasion nalaho taingo ma diari tuluario nanon Selasa Rabu Kamis ima partang yang pasion jaladungi masuk ma tuari parningotan ari hamamate jaladungi tuari Sabtu ari mangarihiti tuari Minggu ima parningotan ari haheheon. Ido di hatabata di dokonate dang paska alai ari haheheon. Naik taida molo ditaringoti taringot tu Minggu Palmarum. Ibae ma songon simbol, songon lambang, songon tada mare-marei. Ima nanaing taida udut ni haguguk ni baga-baga ni debata di padan narobi na masuk ma Jesus mamasuhi huta Jerusalem. Ado tahe di do taringot huta Jerusalem. Molo huta Jerusalem ima huta ni si Daud. Ise do tahe raja ni Israel na say toktong di pajuju si Raja Daud. Nang pe anak na Raja Salomo naguk di do nabisuk. Alay na say toktong di dok ima Raja Daud. Jala didok harajaon ni si Daud ima nasay toktong saliling nililing na jala sa dia do tahe didokon molotiki makatai Jesus tu boru Samariai sa dia do didok roh haluaon sian
Banong modohodok do muse. Nakani kolan naposo sonari doho nama tua. Santai sabar jo nang itu pikir arisan. Didok tu paropuani dang siad dolokan roh haluaon alai sian huta Jerusalem. Jadi adorang dinalaho papatarhon ulaonna, papatarhon haluaon. Jadi laoma Yesus haruar sian Jerusalem, huta hatubuan nai, mabaritahon akabarita nauli, dungi asalaho pasidungonna, nalaho mau disempurnakan karya keselamatan itu, masuk maibana ikom masuk musetu huta Jerusalem, ai disido di doko di padan narobi. Jadi huta Jerusalem ima huta na pinili ni debata, gabe huta haroroan ni haluaon. Laos disima hajongjongan ni harajaonna, harajaon ni si Daud dohot harajaon ni anak ni si Daud. Ima Yesus to hatai. Jadi di dokma ikom mula do ibana nang pe lawi bana marbarita manang natu dia alai iko sia Jerusalemido. Jadi ido bahenna mulak ma Yesus tuhuta Jerusalem. Dinalaho mulaki bana ima partikian dinalaho Paskah halak Yahudi. Ahado tahena dirayahon ni halak Yahudi di Paskah nasida? Ima ahado rayahon Yahudi di Paskahna. Haluaon na dia tahe. Haluaon siam Misir. Lausido aka di pesalmen saya didok. Roma saluhut aka halak Yahudi sia sude huta. Sia sude luat sia sude inganan. Roma halak itu Jerusalem. Didok manakok tu Jerusalem. Taingo do tahe mulai dokot di pesalmen. Nakok tu Jerusalem ninna nyanyian ziarah ninna nakok matorop jolma. Jadi molo padok ni padebisuk penafsir ala dinalaho Paskahi ngagodang torop halak Yahudi, maka jumlah orang yang datang berarak-arakan ke peziarahan itu lebih dari ratusan bahkan ribuan orang. Tabayako majonwaing tokin nari masuk matu lebaran. Mulu lebaran tahe mudik akajol maado na masa. Macet, itu kan? Banyak kendaraan yang beriring-iringan. Berarti di partikianipe ngatorop jol mamardalan marudur-ruduran jala di dok lau jono nama tuhuta Jerusalem ima di Betfage ngatorop situ tu jolma disi. Jadi dakola penduduk ni Jerusalem be alai sude jolma rosian akal luat sia desa nawalu beriring-iringan dan tiba-tiba di dalam arak-arakan itu ada Yesus yang naik keledai. Taida juda Roma Yesus hudul di atas ni halode diberi kalahima pitor sude mahalaki madokon. Hosianna, Hosianna, pinuji manaro di bagasan goar ni Tuhani. Jadi adong mana sida taida ma bolo di pardalana jol matahe na jolo kadang adong dope Aporik Airlines. Dang adong dope bus ALS manang sibual-buali, ido kan? Dang adong dope travel. Atong buado halaki. Mardalapat molodang marhoda. Bolo songonido tahe na mardalapa ibu ado godang aka paheana daong seminimal mungkin. Berarti halaki oti do dibuat barangna, berarti bahkan untuk jaketnya atau coatnya atau jubahnya ulos nape dan godang diboan. Di pardalana ni dang borata niba. Ola ni secukupna do. Herana backpacker ma padoknya kana poso. Jadi di uju di bering Yesus di pabola nasi dama itanggal ma ulos nai. Ibae ma dia parhom matudalani dak suku polani ibu ma aka daun-daun palma molo di kitab Yohanes tung takasi tutudu dokon mare-mare.
Molo di Markus didok memang bulung rata, tapi sesungguhnya itu adalah daun palma. Kenapa daun palma? Adalah sebagai pengingat perjalanan keluar dari Mesir, bahwa ketika di perjalanan itu mereka membangun pondok-pondok daun dari daun palma sekaligus tempat berlindung. Daun palma lambang kemenangan, daun palma lambang kehidupan, karena palem hidup di gurun, di dalam cuaca yang ekstrim bisa bertahan. Itu adalah lambang pemenang dan lambang kehidupan. Ibu wa mai di bait tudalani bulung ratai palma dungi akka ulos nasida, mantelna, jaketna di bae mai mardalam ma Jesus sani. Dungi di doma Hosianna, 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 pinuji manaro di bagasan goarni Tuhani. Jadi Yesus gabe raja situtu. Yesus diparsangapi situtu. Maradu na adong di daging nasida, di tanggal hon, di nalaho maparsangapi raja Mesiasi. Dang madok nasida basada do gobarhu, sada do ulosu, anong ngalian iba mula dope, atu pa kotor di halo dinay, madege na kotor doi, dangi dok songoni alay di bain nasida may manomu raja naroi. Tung apala takas itu tu di patu panasida hamuliaon dohot hasangapon puji-pujian tu raja naroi di paraja do ibana. Jala molo didok tahe Hosianna. Ahado tahe lapatan ni Hosianna kamanginang? Hosianna. Ahado lapatan ni Hosianna? Takas da ramado johita Hosianna. Ido sotung ido naposona no kosana. Hosianna. Ahado tahe lapatan ni Hosianna? Agi. Ganu tao non. Tong raktaboto. Mulu haleluya ha lapatanna. Haleluya puji. Iya. Mulu maranata. Agi pung sayang ni Miyaki. Maranata ima sai ro. Ayo tong idoko Maranata ro Tuhan, amen sai tibu maro. Atu padong deso si Maranata bapak ni si Maranata pung si Maranata do tetangka di si Maranata deh. Lacibu tu lapatan ni Maranata. Molo Hosianna ima. Iso do parlapo Hosianna. Agiupung. Hosianna berarti deliver us. Selamatkan kami. Palua mahami. Idolapatan ni Hosianna. Palua mahami. Palua mahami. Molo di jauh halak tahe manang di doko kalak. Palua hami. Tui sedo dohonon nap asa paluon na ibana. Tui sedo. Tu si palua. Ido napastikan. Tu nagogo, ido kan? Buado bahenon ni nagale-gale lau paluahon nagogo. Buado bahenon ni na tarhurung lau paluahon na tarhurung. Dang boy, dang tartogo na mapitung. Alay isedo, tu si palua, ido asedo kon nasida, palua mahami. Berarti tu si tutu, di boto nasida do, on nagogo don, namarhuaso don, raja don. Dakola didok nasida haleluya. Dakola didok nasida maranata. Tapi sungguh Hosianna palua mahami. Isodo na yung idaota bolo marpalmaru pita. Jauh-jauh ni akan aporseai ima Hosianna na marlapatan palua hami. Dina pinangapehon na sidai tudala di pangaparhon akabulung ratai songot tada akahasangapon, tada hamuliaon, tada hamonangon, laos ido musemo lo tajaha di pangukapo bidupitu. Ano tajaha di jabu, multiki jongjong ma Jesus di hudulan harajaon nai, di hudulan habang sana,
marhaliang maka na tinobusnay, maniop aka bulong ni mare-mare, tadani hamonangani, marpahean na saksak. Manggobarhon hamonangan, kemenangan spiritual, pardalanan nong dihamonakon Jesus, sian pardalanan ni Portibion. Na mangihut gabi sada tada na simbolik, ima hudul di atas ni anak ni Halode. Anak ni Halode na soheado pe dihuduli. Lapatan na masih muda. Na yang taida uju didokon, diba didok nasida Jesus na naing paluahon hanasida, sian harajaon ni Rom, sian penjajahan. Palua hami asonang terjajah behami. Asa gabe bangsa na merdeka, Jahudio muse, ido di jauhon nasida. Palua hami. Molo na yung paluahon na di rohan nasida, marporang ma, diporangi ma halak Romi. Marhoda manian, karena kuda adalah lambang keperkasaan dan lambang peperangan. Dengan kendaraan yang kuat, maka peperangan kemungkinan bisa dimenangkan. Alai Yesus dangi dibuat. Halode nasohea dihuduli. Namar lapatan hatorukon ni roha. Hasabaron dohot dameni roha. Dang roibana, nang pedok, hosianna, nang pedipuji-puji, dang pitor si panggaro Jesus, ido raja doaw. Ikon ijolo doa hudul. Ikon congonodo, ikon hodado, daong. Alai di Halode, di atas ni anak ni Halode, napatadahon haserepon ni rohanay. Atong dia menanaik taida kamanginang. Saluhut ruas ni huria mana yang mau kita lihat di Minggu Palmarum ini. Sesungguhnya teramat sangat sedih. Lungud si tutudo di Minggu Palmarumon. Molo tarajumi akahalak. Nama dok hosianna hosianna. Nama bain aka bulung rata itu dalani. Nama bain aka gubernai itu dalani. Tokin nai museduk sahat tu Jerusalem. Laos ido nama nijuri Jesusi. Lungu jalahat ci dosa butulna. Dipuji-puji Jesusi. Diolopolopon. Alai laos pamangani dotong nama dokon parsilakom ma. Sarupa songo pamangat tayate siganupari. Dari mulut yang sama, dari lidah yang tak bertulang itu. Keluar pujian dan juga keluar kata-kata yang tidak pantas. Dia menanaing putih hota di pardalanan. Naing pangauhonot tama di Minggu Palmarum. Molo di olopolopon nasida Jesus song raja di partikiani. O mas on managabi suku-suku turoham. Alea kamang. Alea kainang. Alea kanaposo. Doh ruas ni huria. Isi do Jesus dingolum. Isi do Jesus dingolum. Murado rai terdohonomu turoham doho tu pikiranmu. Batuhan, si palua, baraja. Alai sulikit bilangi maari-ari ningolum. Nama sana sailaon. Isi do dibaheko Jesus dingolum. Siapakah Yesus bagimu? Raja do? Sotung nagabi usangap do si pata hula-hula siya Jesus itabain. Arisan nuaing ijabu ni hula-hulay. Minggu de pamamar minggu, dang nalaupid darawamangon. Sotung daktabui batu hula-hulay, sa bola langit daba pasu-pasu ni. Isedo Jesus dingolum,
Moloboru Samaria idang apaleta de ibana de bata. Dang di boto ibana da di soba ibana. Dang di boto ibana dohot ise ibana makatay. Lobi siani songo kala Jahudi hosianna ninna di pangiar suarana. Dinamar si hudul Jesus di gijang ni anak ni haludei. Alay dung piga arinari di do nasida dakutadai. Persilakom ma. Uju dipatakas si Pilatus tunatoropi. Ise do paluao parjahatodo manang Jesuson. Didok nasida paluan yan parjahati parsilakot Jesusi. Molo disiho ujui. Lari doho. Molo disiho ujui. Mamuli-muli doho. Molo disiho ujui. Handphone mo do patio-tio mo. Marpoto-poto doho. Jesus mau tersali lo. Live Facebook doho. Ise do Jesus diho. Ise do Jesus di ngolum. Molo nakaning dedeho ko hosian na anak ni Raja Daud. Atong patakas matu diri malia manginang. Deba halak nang madok palua au uju targogo tutu mangido haluaon uju marsahit lepaskan sembuhkan aku. Apakah engkau hanya memandang Yesus itu hanya sebagai dokter pribadimu, pemberi mujizat, dan sesudah engkau sembuh engkau meninggalkan dia? Apakah Yesus bagimu hanyalah bagaikan bankir, penjamin kesuksesan bisnismu? Tuhan, bila ini terjadi, maka akan begini hidupku. Molodung denggan ulaumi, molodung denggan usahami, denggan bisnismi. Toema, ari minggu ma puji-puji Tuhan. Anggo Senin tu Sabtu, batipu-tipu Tuhan ma. Guarda penabar bisnis, marsio toto ma di bagasad dame. Ise do Jesus di bagasang ngolum. Pangalua-luamu uju maledo ho. Molo butok ko tu dia holao. Ise pangalua-luamu di rumah tanggam. Hola tiki sursar, hola tiki maoldo. Molo dung mar I love you pul hodo na di labung mi. Di ngoto do martangiang makamuliatehon. Ise do Jesus di ngolum. Molo rona maulitu ngolum tadi konomu do ibana. Molo di pasonggop, molo di paloas de batana masa tu ngolum. Dohonomu ma dakutadai. Ido dohonomu atong suliki ma isi do Jesus nani do mi hosianna sadia doho paluaonna. Rimangata mau dinamar minggu palmarumon. Naing dohonota rajaku dui. Naihutonokku dui bana toktong uji madirim. Ano di minggu-minggu pasyon pertanyaan pasyon sabar doho radi do roham nalaho mabigi perdalanan hina haci nayan non di hari Selasa, Rabu, Kamis malami manang dohonommu do ago adong ulaon nasing songonom ma dia segala macam alia manginang garu holam manangihon perdalanan nai di bornginon maul roham lama mardala do ibana di via dolorosa bala mutabamu na masidaliammu. Tahun nasalpu longang si tutu rawa mangunon. Di patu pa pertanyaan pasyon longang si tutu dang binoto tu dia namar hosian nai. Wado dohonom murak mardala daw tuhad dohoto di via dolorosa apapun akan kupikul salib. Sementara mendengarkan cerita, mendengarkan berita, perjalanannya pun engkau tidak rela. Dia dema dohonota. Idama tutu si tutu raja do ibana. Alani hapo sima Jesus Kristus toho do raja. Toho si tutu do ibana. Na dilehon de bata ama nalaho paluaho kita. Paluaho casude. Jala haposi haporsiai maibana tumpe apala balik suhar pabahenan na dingolum. Ida mada
padoknya kana toropi hosian na palua mahami sian bangso penjajahon asa merdeka hami di rohana sida marhoda ma Jesus buanon nama senjata HP roh Jesus marhalode di bagasan hadameon suhar nama sai. Alaidang naso di boto Jesus ahana na yang niulana. Sungguh dia tahu apa yang akan dia lakukan dan apa yang harus dia kerjakan. Di ngolumpe amanginang juk suhardo pabahen ni debata. Apalagi di ngolunya kana sopersea. Dan ita hea kay deninay atung juk suhar pabahen ni debata di atar lumubi dia ka na sopersea alay dia kana sopersea dia kana tumandaho hati bulot donaro. Jojo do suhar pabahen ni debata kamanginang di perdalanan di ngolum. Tuhan buasa songonon. Nahupangi do songonod do. Naposo juga begitu ya. Standar-standar hidupnya. Tuhan, aku sudah cukup umur nih. Aku kan cantik, ganteng, kerjaanku bagus. Gajiku keren. Pakaianku bagus. Standar yang mau kuharapkan untuk menjadi calon pasangan hidupku, nggak apa-apa Tuhan. Yang penting seiman. Nggak apa-apa. Yang penting anak orang kaya. Nggak apa-apa Tuhan. Biar dokter, yang penting baik. Ido kan? Nggak apa-apa Tuhan. Ini nasahera na merendah, HP na merendah di atas bukit. Langsung nido nangakana toras Tuhan songon omanya perdalanan akaparkarijo songon omanya bisnison alai perdalanan ternyata suhar dak songon dinaro. Ido kan? Idama uju dia ke perdalanan ni haposoon marhal itu san HP dung marumah tangga dak tusi. Olo masih patay dokon bagi mantakku na jolo da polisi gatekiet dak songokoy na to amatay. Ya lusi nataimu, ya lusi amataimu say, pe mantakku hian be. Bagakian songo bunga desa. Roma honwai kira bunga bangkai. Misal na dui, dangado ngakai na taon na bau, angur do sude kan? Iyo sugari dang angur, dia lo amuhuduli labung nai. Godak si tutu suhar alai ingok malia kamanginang dang naso di boto de bata na dumenggat di ngolum. Ditangya koko do geleng mi, ditangya koko do parkarejo mi, ditangya koko do rumah tangga ni geleng mi. Alai pardalanan ni, oh lo suhar-suhar. Alai ida madang na tutuk mata dang na pipi dang na dao de bata. Di boto ibana do tu dia pasahaton na dohot patupaon na ngolumi. Ay ujago do ibana sian dirim na mga rajay ngulum doho na mga rajay gelengmi. Atong hapor sihay unang dok tu dirim na boado na songod dia do. Idama jala molo dipake de bata haludi. Nangit met haludi di dok posodo pe hape Jesus songod bawa na balga songod duli-duli na balga na tugus. Dangido halodei ago amang ngatarnge beaw na wado Jesus so borak nai. Halodei mardalan tusido nanido ni Jesus molotung di paporsaton molodung di pasaha de batatu hoalia kamanginang. Ido asa dido Jesus di Matius 10 ayat 20 30 jako kamu maaugaku marguru mahamutuau ay nalabo doau jalana serep marroha asa dapotan hasonangat to dimuna ay nalabok do augaku jalaneang do dohot nahong paporsat to tuhong. Yesus menjamin itu kepada keledai itu niang do nahong paporsaton. Alani di nama parmarumod do koma na boy pakkeon ni debatado ahape na masa di ngolum dohot marhite na ing patuduon na harajaon na di nahumaliako. Didok roham nian marsihol songonan, sihol songonon, adong hagaleon, adong nahurang hipas, dohot akalan na asing. Alay molo dipakulingi Jesus, dipakulingi Raja Miho, dokma naulo doau, uduk doau tuho. Nadong diau,
pake masa guru tulomo ni roham dang majua audisi. Manang dohonomu di pardalanan ni ngolum, maol do Tuhan, bora do Tuhan, alani do ma. Songonani do ni si Jesaya di biddu 50 na kaningani. Patinggil pinggol huganu pari Tuhan. Asaboy hudalani on. Lihat diaw dila si sehat Tuhan. Patajo pinggol hot Tuhan. Asa ganu manugo boy hudalani na boraton. Hudalani na dokon. Hupor sa silangon. Asa bulu mardalak ko tufia dolorosai. Doho maaw manuho silaki. Dang majua aw. Alay tung hudu kodo. Atong dinamar palmarum do ma palua maaw siya dosaku. Palua maaw siya gijang ni rohaku doho torbang ni rohaku. Palua maaw siya ganggu ni roha. Palua maaw siya biar ni roha. Palua maaw siya namang golom-golom portibion. Ape hom maaw gami. Ay pos do rohaku di bagabagami. Songon na ni do mi. Neang do paporsato no mutuaw. Imadok au hom matudirim. Molo di dokoko di tangyang mi. Ay hodo na puna harajaon. Do maudu na homa rajaku. Gabi na poso haposan maaw. Ay hodo na puna hagugoon. Do ma gugum do si pangasahonoko. Dang benaadong diaw. Nagabi si agijak konoko. Ay hodo na puna hasangapon. Do ma marhite ngolukon marsang maho. Marhite na masa na adong diawon, marsang mahuali amang. Marhite rumah tanggaku, ikom marsang matuhani. Marhite ulauku, ikom marsang Tuhani. Nang marhite saluhut na adong diaw, ikom pasangapoku Tuhani. Om mahudok, dinamar palmarum, marhosiana, hodo rajaku, si palua au. Amin martangya kita. Ali Jesus Tuhan si palua mauliate ma di rata-ratai ho di tukoli ho museha porsiaon nami di arianon tutu si tutu lobi sian nahu pikiri hami bagas ni holong ni roham bidang ni panatapammu di ngolu nami lobi sian haulion naboy hupikiri hami dohot naboy di ida si malolong nami. Haulion naung dibuhul ho di ngolu nami. Mau lihate matuhan. Si pata di parngoluonon marpanatap pami herana sursar rudut dang baga perdalanan di ngolu namion. Alay siya gijang marpanatap denggado bahenom musude. Ali amang dinamar palmarumon. Namar hosian na hami majouhon asa paluom mo hami. Dinalaho masuk mahotuhu tutu ta Jerusalem. Dinalaho manggohi akan nadipadan na robi. Na tutu si tutu do akahatam dohot bagabagam. Na soadong nalipe ng gosada siani. Digohi hodoi atong aliamang gohi manang bagabagami di ngolu ni ruas mo tsude molo di dokoko lehonom mudoto di pangapul apu lima molo di dokoko hodo na mangula marhite-hite akka ruasmon mangula maho di bagasan ngolu ni ruasmon molo di dokoko buatomu jala hodo na rapak mardala doh ruasmi dinalaho manuhuk akan nama say saluhutna atong saha di tangamu maliamang aka ruas ni huriamon saha tu tangamu maaka ama nama tua aka ina nama tua aka nong martukot na hudul di kursi roda aka nong rabon si malolong manang nong maol marbinigi saha tu tangamu tau hasangapom mangulunyo tsude aliamang nabasa. Suang songoni nang aka rumah tangga, nang aka naposo, nang aka parkarijo, aka parsikola, tutangamu ma hupagong gopok kami, pasahat bagabagami sudena,
tau hasangapon ngulu nami diho, tung unang songon akahalak na ditiki, majauh-jauh hosian na dungi, madok parsilakon, dao may siya ruas ni huriamon, sa palanong di jauh ho, di palua ho, di hokopon nami maasin ni roham di ngulu nami, pataru marwas ni huriamot judi. Di bagas linggoman niya sinirohami, mula tutongan di bagas na, ahape namasa, Jesus do Raja. Di rumah tanggana, Jesus do Raja. Di parsahitonna, Jesus do Raja. Di ulaonna, Jesus do Raja. Di bisnisna, Jesus do Raja. Di keadaan keuanganna, Jesus do Raja. Dia akan hinirim ni sinita ni rohana, Jesus do Raja na marhuaso, na pasauton na duminggan siyan lubi na hinirim niya karuasmon. Mauliate madiho, nangaka na marsahit, di rumah sakit, di jabu, manang diinganan parubatan na dia pia karuas ni huriamon. Hodo Raja di ngoluni saluhut na. Mauliate madiho, ali amang na mangalehon Jesus gabi si paluahami. Amen. Tau duti marede laos pasahat pelean. Jesus Kristus itu Raja, binabakit di amanah, manggonggong bisa sude, manggonggong bisa sude, jalan sama jol maun, tuhibana domar Tuhan, parhato poton nabele, parhato poton nabele. Aku seru-seru nangangun napojot dosa, alamina porsuki, alamina porsuki, sai pasahat rohamuna, nang nahingo sohon muna, tutuhata Jesus ini, tutuhata Jesus ini. Nang morsea nang haro
Manamina nami masuk mahitatu padidion na badia di akanatoras mga radima, jumolo mahita marede. Oh Jesus naik tarbini do poso-poson sai Roma mangalidi buhut manjalon. Jong-jong manatoras. Di bawah na toras na nasida betuson ay nay pasatona Martang yang mahita alia manami na di Banua Gijang Narodo hami tujulum mabuan akadak danakon. Saya si maroham jalo manasida gabi anakonmu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sugut. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan na mabuan dakdanak si didionon. Tangiho kamu mahata ni Tuhan Yesus. Laho mahamu tuliat portibion nin namadok akasiseanna. Podai hamu masaluhut bangso. Di hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama anak dohotod di parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahon itu hamu. Jala ingot ma. Saidong anakku dohamu. Ganup ari. Rasi rasa ro ajal ni hasyanganon. Manangise na porsea dohot ni di dapotan hanguluan. Alay na so porsea hona uhum sogot. Tangihon hamu madohot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuwa dana tutuhan Yesus asa di jama. Alay dipicang akasisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma. Loas hamuma akada danakiro tuau, unang oray hamuna sida, ay diak kasisongonido harajau ni debata. Natutudo nahudoko tuhamu, manangisi pianggo sosongo danak ibana majalo harajau ni debata, dang bongot ibana tusi. Dungi dihaul ma akada danaki, Tiape hon ma tangan na tunasida masu nasida. Atong hatidakon hamuma jolo hata hapor seotai rap ma hamumadok. Au porsea dohot dihatai namandok, mulak mangolu sogot. Amin. Atong alusi hamu mahata nahusukutonon tu hamu. Di pangido hamu nuaeng didio nakadadanako tu bagasan na hinaporseaan muna. Beha. Naulo do hamu mamudaya na komunaon,
asa diboto jala di huton nasida hatani debata. Naolo dohamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu parguruan ni huria Protestan, asa gabe ruas nama ngulu nasida di Tuhan Yesus Kristus. Atong tapasahat manasida tu debata marhite-hite padidion nabadiai, hudul manatoras Roma marsada-sada. Sama mamanya. Ali El Hakim Rasendria Limbong, hudi di maho tu bagasan goarni debata ama, dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajaonna rodi saliling nililingna. Amin. Ali Benjamin Adinata Gefarel Limbong, hudi di maho tu bagasan goarni debata ama, dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajaonna, rodi saliling nililingna. Amin. Ali Sean Fal Abraham Bui Manisio Raja Guguk, hudi di maho tu bagasan goarni debata ama, dohot tu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho di hababongot mon tu harajaonna rodi saliling nililingna. Amin. Ali Jordan Fande Dolok Saribu, hudi di mahotu bagasan goarni debata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohotu bagasan goarni todi parbadia. Amin. Ali Gwen Serelina Siburian, hudi di mahotu bagasan goarni debata ama, dohotu bagasan goarni anakna Tuhan Yesus Kristus,
doho tu bagasan guarni todi parbadia. Amin. Yuk pegang. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batama ho dia pemot mon Tuhan rajaon naro di saliling. Amin. Ini ya. Ali tasya meciho keliat. Hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tode parbadia. Amin. Ale kale firman keliat. Budi di maho tu bagasan guarni de batang. Doho tu bagasan guarni anakna. Doho tu bagasan guarni tod. Amin. Ali karel Matthew keliat. Hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tode parbadia. Amin. Tangan Bapak di bawah ya. Ali Beatricia Nora Kristabel Sihaloho. Hudi di maho tu bagasan guarni de bata ama. Doho tu bagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Doho tu bagasan guarni tode parbadia. Amin. Tuhan de bata maho. Dia bobongot untuk harajaun naro di teling. En. Martang yang mahitang. Ali Tuhan de bata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungahu pasahat hami akadak danako tuho jala dijakon hodo nasida gabi anak komu marhite-hite padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida di tanoon jala gabi panean di hanguluan na saliling nililing na. Asima roham dohot dia kanatoras ni dakdanakon. Say pargugui jala ajari manasida manugu-nugu dadanakot tuho. Asarap nasida taruli dia kaartan ni harajaonmu. Alia manami na di banua gijang. Say pinarbadia maguarmu. Say roma harajaonmu. Say saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang.
Lehon matu hami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namardo satu hami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Ayhodona punah harajaon, dohot hagogoon, rodi hasangapon saliling nililing na. Amen. Maredde mahitang. Laos rimma hita jongjong. Jesus hamiro nison mangiuton aidotku rodo boso Ali di bata ama namin na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Sa ijalo may gabiwap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparasya kami pelianon pati bulhon harajaon mo. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutada hami godang ni silehon-lehon mi tu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di banua gijang, say pinarbadi maguarmo, say Roma harajaon, say saut malomoni roham di banua tongaon son na di banua gijang, lehon matuhami sadaryon hanguluan siapari, si sama dosa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami, unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangagong. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim.
Amanami inanami saluhut na ruas ni Huria na marminggu di ngananon suang songon na mangihuton parmingguan marhite live streaming. Sude parhobas di parmingguan manugoton padita, situa, song leader, tim multimedia, nang pemusik pasahaton tuita saluhut na. Selamat hari Minggu Tuhan Yesus memasu-masu. Horas. Jesus Christus